Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Alhamdulillah kalian kurnia Allah hidayah inayah rahmat anjeunna urang tiasa kamparium dina riungan anu mulia. Insyaallah setiap langkah di bumi masing-masing angkat derajat, setiap langkah ngapus dosa, setiap langkah kagungan nilai bisa gadengan Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Urang teraskeun pembahasan surat An-Nisa ayat 82. Ayat naponok namun perjelasanana cekap panjang. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Afala yatadabbarunal Qur'ana walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Afala kemarin terus dibahas naha maranehna henteu ngagambarkeun perkara anu dituntut sedang wajib dilaksanakeun. Ya tadabbarunal Qur'ana tadabur kana Al-Qur'an. Tadabur teh bih ditun tafakkur neuleuman menghayati naliti. Walau kana min indi ghairillahi lamun Quran sanesti sagedengan Allah lawajadu fihi ikhtilafan katsira, pasti maranehna bakal menakan di dinya aya pertentangan anu seueur. Jadi ayat ieu kahiji marentahkeun kana tadabur, anu kadua mangrupi tantangan kajami-jami anu meragukan Al-Qur'an pikeun milari hal-hal anu bertentangan dina Al-Qur'an, sekaligus kanggo urang sadaya jaminan birahing dina Qur'an moal aya nu bertentangan. Kemudian nalika berjalan waktu sanal generasi awal kaum musyrikin Quraisy, gagadean Quraisy anu aranjeunna ahli bahasa tetiasa ngabantah oge tetiasa pikeun nyumponan tantangan eta. Tantangan kahiji dipunut sok jeung sasurat bae sanah dina surat Al-Baqarah ayat tantangan eta. Salajengna ayeuna mun leres Quran lain ti Allah dina teuingan maranana ti Muhammad pasti aya pertentangan tantangan ti Allah nu teu tiasa dibuktoseun ku jami-jami generasi awal anu justru aranjeunna anu ahli bahasa ahli sastra teu mampu pikeun ngabantah leresna Al-Qur'an. Namun dalam perjalanan timbul jami-jami generasi berikutna dugi ka zaman urang ayeuna anu nyobi-nyobi pikeun milari kelemahan Al-Qur'an. Tapi sae kanggo urang sadaya naon margina lantaran memicu urang sadaya pikeun saleme tadabur kana Al-Qur'an. Da urang mah yakin moal aya nu bertentangan, mun aya tudingan pasti dina Qur'an aya jawabnya. Aya hal anu tiasa ngabantah tudingan-tudingan eta. Jadi kanggo urang sadaya mah namihan keyakinan antara naon antara nalika ditaliti leres teu aya anu bertentangan. Mun teh mah disangka bertentangan, jika bertentangan berarti di sapanggeurana aya rahasia-rahasia anu disebutkeun ku Allah Subhanahu wa taala nu urang sadaya kedah bertahap pikeun memahaminya. Alhamdulillah wengi ieu disarangan ku Ustaz Moyanuddin kanggo mangaoskeun kanggo bapak-bapak. Insyaallah diterjemahkeun oge langsung
Bila aya nu pada di garis bawahi insyaallah ku simkuring di padinan aksentuasi cek bahasa ayeuna mah dina awan rugikan dina penjelasan saya Asalawi. Mangga ka Ustaz Muhyiddin halaman 2472 paragraf kaltilu wal kaunu. Mangga. Wal kaunu, dan dunia itu, kama na'rifu, sebagaimana kita ketahui, lahu hajbun, maka di sana ada penghalang. Fal amrul madi, maka hal-hal yang telah lampau, hijabuhu, penghalangnya itu adalah al zamanul madi, waktu dulu. Waladi, dan orang-orang yang kana ya'isu ayamuhu ya'rifuhu, yang hadir pada saat itu, pada hari itu, maka mereka mengetahuinya. Waladi, dan orang-orang yang lam yakun fi ayamihi, tidak hadir pada hari itu, la ya'rifuhu, maka dia tidak akan mengetahuinya. Idan, oleh karena itu, fa'ahdasul madi, perkara-perkara yang telah terjadi di masa lampau, hajbuha, penghalangnya itu zamanul madi, maka waktu dulu. Wahdasul mustaqbali, dan perkara-perkara yang akan datang, hajjuha, penghalangnya itu al mustaqbal, yaitu masa depan juga. Di annaha, karena dia lam taqa'u ba'du, belum kesampaian. Wal hadiru, dan masa kini amamana, di depan kita. Fayaj'alu lahu, maka Allah menjadikannya hajijan, penghalangnya itu huwal makanu, adalah tempat. Fayatil Quran, maka datanglah Al-Quran, bi asalibihi, dalam gaya bahasanya, yakhruqu, menembus kulla hadhil hajbi, menembus seluruh halangan-halangan itu, hijab-hijab itu. Summa yatahada, kemudian menantang, ala sabilil misali, seperti contohnya, wa yaqulu, dan Allah berfirman di dalam Al-Quran, wa ma kunta bijanibil gharbi il qadayna ila musal amro wa ma kunta minasyahidin. Wa ma kunta, dan engkau tidak hadir, bijanibil gharbi, dari arah barat, il qadayna, ketika kami merintahkan kepada Musa, ila Musa, kepada Musa, al-amro, satu perintah. Wa ma kunta minasahidin, dan engkau bukanlah orang yang menyaksikan. Wa subhanahu yaqulu, dan Allah juga berfirman, wa ma kunta sawiyan, dan engkau tidak berdiam, tidak hadir, fi ahlil madyan, di ahlil madyan, tatslu alaihim ayatina, ketika kami membacakan kepada mereka ayat-ayat kami. Wa subhanahu yaqulu, dan Allah Subhanahu wa taala berfirman juga, wa ma kunta tatslu min qablihi min kitabin, dan engkau tidak hadir ketika kami membacakan kitab kepada mereka sebelumnya, wala takhutuhu biyaminika, dan engkau tidak menuliskannya dengan tanganmu, idalartabal muftilun, sampai menjadi ragulah orang-orang yang batil. Wa kullu makunta, dan setiap makunta fil Qur'ani, di dalam Al-Qur'an itu, ta'ti bi akhbarin an asya'i hadasat fil madi. Makunta di dalam Al-Qur'an itu datang untuk mengabarkan kepada kita tentang hal-hal yang sudah terjadi pada masa lampau. Billahi, demi Allah, laukanu ya'lamuna, kalaulah keadaan kalian itu mengetahui, annahu, bahwasannya dia, alama au jalasa ila ma'lamin, belajar atau duduk di satu majlis, akanu yaskutuna, apakah engkau akan diam? Tab'an la, pasti tidak. Di annahunaka, karena di sana kufaron, ada orang-orang kafir, aradu, yang menginginkan,
Ayat sagrotin lian fidu minha, untuk terhalangnya hal itu. Wabada zalika, dan setelah itu ya'til Qur'anu, datanglah Al-Qur'an, lihijabi zamanil mustaqbali, menghadapi hijab-hijab zaman yang akan datang. Wa yakhruquhu, kemudian menembusnya. Yahdasu dalika, atas hal itu. Wal muslimun, dan orang-orang muslim layak diruna, tidak akan mampu an yahmu anfusahum, untuk melindungi diri mereka sendiri. Fayaqulul haqqu sayuhzamul jam'u wa yuwaluna dubur, maka kami akan mengalahkan, kelompok itu akan dikalahkan, wa yuwaluna dubur, dan mereka akan kembali ke belakang. Al-Quran sanes wae dina gaya bahasa mujizatna, tapi oge Al-Quran ngadugikeun berita-berita tentang masa lalu, berita tentang masa yang akan datang, anu setiap eta kaayaan aya penghalangna, aya kendalana tentang masa lalu, lantaran masa lalu ditantang Quran ngadugikeun nu leres terjadi. Kemudian tantangan masa datang, tangtos kada aya jaminan benar-benar terjadi. Contoh tentang masa lalu, surat Al-Qasas, surat Al-Ankabut aya kecap wa makunta sareng salajengna, artosna anjeun Muhammad teu aya di dinya gitu. Dina peristiwa eta da memang di masa lalu. Setiap makunta ngagamarkeun Al-Qur'an nerangkeun masa yang sudah lalu, maka tantangan kanggo urang sadaya membuktikan bahwa itu benar-benar terjadi, meyakini itu benar-benar terjadi. Padahal urang sadaya terang Kangjeng Rasul teu kantos diajar, teu kantos duduk di tempat belajar, tapi urang sadaya yakin sebab ketika masa itu ada orang-orang kafir yang apabila menyampaikan yang tidak benar tidak akan diam, pasti akan menggugat. Umpamanya disaurkeun ke Rasul tidak benar. Ternyata kemudian dalam perjalanan semuanya benar. Kemudian tantangan masa depan, tantangan kejadian. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadugikeun ayat-ayat Allah menerangkan masa yang akan datang. Dugika para sahabat anu dina mangsa kayaan lemah tadi digambarkan dina ujung pembahasan, mereka sendiri sampai berpikir saha eta teh. Dina Al-Qur'an sebatkeun tadi dina surat Al-Qamar, sayuhzamul jam'u, bakal dielehkeun ka kelompok eta teh. Wayualauna duburo, marana bakal malaikat tukang bakal kalabur. Jika ya pertanyaan, saeta teh nerangkeun masa yang akan datang bisa ngelehkeun hiji kaum, padahal kaum muslimin pada masa itu lemah dan tidak punya kemampuan. Tiasa disebutkan teu percaya diri, nah nya bisa ngelehkeun gitu. Mangga lajengkeun nu dipimaksan peristiwa naon mangga terus. Hatta sehingga Anna Umar bin Khattab, bahwasanya Umar bin Khattab itu yaqulu, dia berkata, ayu jamin hada, kelompok yang mana yang dimaksudkan ini? Wa yanzilul Quran, dan Al-Quran turun, bi ayatin, dengan ayat-ayat, tutla, yang dibacakan, wa tusajjalu, dan dicatat, wa tuhafadu, dan dihafalkan, wa ta'ti, kemudian datanglah atau kejadianlah Ghazwatul Badrun, yaitu perang Badar, wa yahzumul jam'u fi'lan, dan apa yang dikatakan dalam Al-Quran itu terkait kelompok yang akan kalah itu benar-benar terjadi. Wa yanzilu ayatul akhra, dan turunlah ayat yang lain, fil walidil ibnil Mughirah, tentang Walid bin Mughirah, al-Jabar,
yang memaksa, sang pemaksa, wal muftar, dan yang membuat-buat. Sanasimuhu alal khurtum, maka akan diberi tanda alal khurtum, pada belalainya, maksudnya adalah hidungnya. Ini merupakan sebuah penghinaan. Wa yatasa'alu ba'duhum, kemudian sebagian dari mereka bertanya-tanya, hal nahnu qadiruna an nasila ilaihi, apakah kami akan mampu untuk sampai pada hal itu? Yang dimaksudkan adalah terkait dengan cederanya atau dilukainya hidung dari Walid bin Mughirah. Wa ba'da dzalika, dan setelah itu, ta'ti ghazwatul badr, datanglah perang Badar. Fayanduruna, maka mereka melihat anfahu, hidungnya, hidung dari Walid al-Mughirah. Fayajiduna, maka terlihatlah al-saifa, pedang, qad kharatahu, melukainya, wa taraka simatan wa alamatan alaihi, dan meninggalkan tanda dan alamat padanya. Kemudian famanil ladina kharaqa hijabu zamanil mustaqbal, kemudian siapakah yang bisa menembus dari terhalangnya waktu yang akan datang? Innahullah, dialah Allah, walaisa Muhammadan, dan bukanlah Muhammad. Faida tadabartum, maka apabila kalian mentadaburi al-masaila, masalah-masalah, hakot tadaburi, dengan sebenar-benarnya tadabur, la'alimtum, maka engkau akan mengetahui, pasti akan mengetahui, anna Muhammadan, sesungguhnya Muhammad itu, ma huwa ila mubalighun lil Quran, dia hanyalah yang menyampaikan Al-Quran. Wa annal ladzi, dan yang qala Al-Qur'anu, yang berfirman di dalam Al-Quran itu, wal ilahu, dialah Allah, alladzi laisa indahu madin, yang padanya itu tidak ada masa lampau, wala hadiron, dan tidak ada masa sekarang, wala mustakbalan, dan tidak ada masa yang akan datang. Bal kullu zamanin lahu, akan tetapi peristiwa nu dipimaksa maka dielehkeun eta kelompok. Deui ka Umar tuh maros. Kelompok mana eta teh? Lantaran tidak punya kemampuan untuk mengalahkan kelompok itu. Ternyata waktu iman sadaya nu dipimaksa nalika sumping perang Badar gitu. Di luar dugaan kaum muslimin anu tegaduh pengalaman perang salerosna, perang awal. Kemudian tentarana langkung saeutik tibatan kaum musyrikin. 3 kali lipat kaum musyrikin tibatan kaum muslimin. Mereka di awalnya tidak percaya diri gitu. Nah, benar bisa ngelehkeun gitu. Tapi ternyata kemudian mereka bisa dikalahkan. Jadi sekali lagi Quran menyebut yang benar-benar akan terjadi memang terjadi. Jadi mustakbal, masa yang akan datang itu benar-benar terjadi. Kemudian hal yang kedua, ngeunaan salah seorang pemimpin Quraisy anu kalintang pisan naon diktator gitulah, pemaksa keras anu pikagimireun Al-Walid bin Mughirah, bisa dikenalkan Al-Jabbar Al-Muftari. Mintaunkeun karakterna surah Al-Quran dan dicirian dina irungna aduka kecapna oge sindiran anu merendahkan. Sanasimuhu ala khurtumi, kami Gusti Allah bakal nyirian dina tulalena, khurtum teh tulale. Dimaksa di irungna. Semua orang tidak bisa meyakini itu bisa mau orang melukai Al-Mughirah, Al-Walid bin Mughirah sampai seperti itu. Tapi ternyata kejadian gitu. Nalika mangsa dina perang irungna kena ku pedang anu pageun napak tapakna sampai hari-hari berikutnya, tahun-tahun berikutnya. Jadi salamian jadi ciri. Dina irungna aya tapak pedang nu teu biasa ical. Jadi digambarkan di Al-Quran, cek bahasa diprediksi ke Quran, dadas terjadi.
Itu menggambarkan bahwa Quran ketika bercerita tentang masa lampau pasti benar. Kemudian bercerita tentang masa depan pun gitu terbukti benar. Bahkan di nalika orang Islam sendiri yang akan menang itu tidak percaya dirinya itu bisa kahiji ngelekeun tentara Quraisy, kedua melukai Al-Walid bin Mughirah, kemudian benar-benar terjadi. Aya saterasna prediksi Quran atau napi ungkapan Al-Quran anu ngagambarkeun anu janten ngagambarkeun mukjizat Allah Subhanahu wa taala dina Al-Quran. Mangga teraskeun surat Al-Mujadalah ayat 8. Wa yatil Qur'anu fayaqulu. Wa yatil Qur'anu fayaqulu, dan datanglah Al-Qur'an firman-Nya, wa yaquluna fi anfusihim, mereka mengatakan pada diri mereka sendiri, laula yu'adzibunallahu bima naqul, mengapa Allah tidak menyiksa kita disebabkan apa yang kita katakan itu. Mereka qalu berkata fi anfusihim, dalam diri mereka, dalam hati mereka, walam yasma'u lahum, dan tidak ada yang mendengarkan mereka ahadan seorang pun. Summa, kemudian yanzilul Qur'an, turun Al-Qur'an, payukhbiru, kemudian menghabarkan, bima qaluhu, apa yang mereka katakan kepada Nabi Muhammad, bi anfusihim, dalam diri-diri mereka. Famada yaquluna idan, apa yang kemudian dikatakan, wahum, mereka, laut tadabaru, kalaulah mentadaburi Al-Qur'anu Qur'an, la'alimu, mereka pasti mengetahui, annal haqqa subhanahu wa ta'ala, bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala, walladzi akhbara Rasulullah, dialah yang menghabarkan kepada Rasulullah, bima qalu fi anfusihim, apa yang mereka katakan di dalam diri mereka. Fahadihil ayatu, maka ayat ini yang dimaksud adalah afala yatadabbarun al-Qur'an, ja'at ba'du, datang setelah, faida barazu min indika bayyata ta'ifatum minhum ghairul ladzi taqwal, yaitu maka ketika mereka berpisah dengan dirimu, mereka membuat siasat dengan kelompok mereka yang selain pernah mereka ucapkan. Idan, oleh karena itu, faqad fudihu, maka telah jelas, falau kanu, kalaulah keadaan mereka, yatadabaruna, mentadaburi, la'alimu, maka mereka pasti mengetahui, annallaha, sesungguhnya Allah, alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq, yang telah mengutus rasulnya dengan petunjuk dan agama yang benar, walladzi akhbarahu bima bayatu, dialah Allah yang telah mengabarkannya apa-apa yang telah disiasatkan. Wa yaquluna fi anfusihim, mereka bicara dalam hatinya. Jadi pada masa dia bicara tidak ada yang tahu apa isi hati mereka gitu. Tapi kemudian Allah Subhanahu wa taala membuka isi hati mereka dalam Al-Qur'an kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu banyak peristiwa seperti itu. Kaum kafirin, musuh-musuh Islam merencanakan sesuatu, Rasul tahu isi hati mereka pada orang sekitarnya, karena bicara dalam hati mereka, tidak tahu. Kamu orang mengambil namun margina kejadian geus. Sudah dibuka sekarang zaman Rasulullah SAW. Kadang-kadang tadi itu ya semua hal disampaikan Allah sampai orang tercengang dan termenung apa benar. Kemudian yang barusan disampaikan dalam penglihatan mereka mengatakan apa yang diucapkan, tapi Allah membuka rahasia apa yang ada di dalam hati mereka. Jadi buat Allah tadi disampaikan ilmu Allah mah melintasi ruang dan waktu. Itu disebutna qada teh ilmu Allah. Namun bentana sareng ilmu urang mah terang nu kamari tos kalangkung eta ge cantang teu bener kabeh. Anu kadua ayeuna sabagian terhalang oleh tempat kan tadi
Yang kita hadapi tahu, yang kita tidak hadapi walaupun sekarang kita tidak tahu. Apalagi masa yang akan datang. Semua manusia tidak tahu tentang masa yang akan datang. Tapi Al-Quran karena dia firman Allah bisa menerangkan masa lalu, menerangkan masa sekarang, dan menjelaskan masa yang akan datang. Bahkan hal-hal yang dirahasiakan dalam hati pun diungkapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pentingnya kita membaca Al-Quran karena kita akan paham masa lalu dengan benar, kemudian punya percaya diri menghadapi masa sekarang, dan kita punya harapan melihat masa depan. Kenapa? Karena Allah yang memberitahu kita yang pengetahuannya tentang masa lalu, tentang masa sekarang, dan masa yang akan datang itu pasti benarnya. Itu sebabnya Quran harus jadi petunjuk kita untuk memberikan pemahaman tentang masa lalu, kemudian memahami masa yang sedang berjalan, kemudian punya prediksi dan gambaran apa yang akan terjadi di masa depan yang oleh Al-Quran telah dibuka untuk kita. Mangga teraskan ayat ruang gitu. Mereka yang bermaksud mengkritisi Al-Quran bahwa di Quran ada hal yang bertentangan. Silakan. Walladina la yafhamuna. Walladina la yafhamuna Allah, dan orang-orang yang tidak faham terhadap bahasa, yatiruna farhan, mereka merasa gembira, biikhtilafi tawahamu annahu mawjudu bil Quran, bahwasanya ada pertentangan di dalam Al-Quran. Yaquluna, mereka berkata, innal hadasal wahidal mansuba ila fa'ilin wahidin, satu peristiwa yang disandarkan pada satu pelaku, la yunfi marotan wa yusbitu marotan ukhra, maka tidak menidakkan pada satu waktu dan menetapkan di waktu yang lain. Fa in nafaitahu la tusbituhu, kalau menafikan tentu tidak menetapkan. Wa in asbatahu la tunfihi, kalau menetapkan pasti tidak menafikan. Lakin akan tetapi Al-Qur'anu fihi hada, hal tersebut ada di dalam Al-Quran. Wahayya lahum dalika, begitulah mereka itu fi qaulil haqi, di dalam firman Allah Subhanahu wa taala, wa ma romaita id romaita walakinnallaha roma, dan kau tidak melempar ketika engkau melempar, walakinnallaha roma, tetapi Allah yang melempar. Wa ma romaita, dan romaita itu wa nafa, dia menafikan ar-roma, melempar. Wa id romaita, dan id romaita itu asbata, menetapkan ar-roma, yang melempar. Wa ja'al Qur'anu bil fi'li, dan Al-Qur'an datang dengan perbuatan wa huwa romaita, adalah romaita. Wal fa'il, dan fa'ilnya huwa adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Fakaifa yusabitul fi'la, dan bagaimana menetapkan satu perbuatan marotan di satu itu, wayan fihi, dan menafikan marotan pada satu itu, fi ayatin wahidatin, dalam satu ayat. Wa naqulu lahum, maka kita berkata kepada mereka, li'annakum, karena mereka itu, laisa indakum, tidak ada pada diri mereka, malakah arabiyah, kecakapan dalam bahasa Arab. Qultum hadal kalam, maka karena tidak adanya kecakapan dalam bahasa Arab, mereka mengatakan hal itu. Amma, adapun man indahu malakal arabiyah, bagi orang yang memiliki kecakapan di dalam bahasa Arab, wahya asilah wasaliqah watabi'ah wasajiyah. Asilah itu baku, saliqah halus, tabi'ah alami, wasajiyah itu betul. Fihi padanya, qad sami'al ayata, maka orang yang paham ketika mendengar Al-Quran,
walam yakul mislah hadal kalam. Mereka dia tidak akan mengatakan seperti yang di atas yang tadi dikatakan. Mimma yadulu ala annahu fahumu adaha. Maka dia akan dituntut atau dia akan paham dengan tepat. Summa kemudian limada nabta'idu wa naqulu min ayamil jahiliyah. Kenapa kita terlalu jauh untuk mengambil contoh pada masa zaman jahiliyah? Linakhuda min hayatinal yaumiyah mislan. Kita bisa mengambil contoh pada kehidupan kita sehari-hari. Anta majita mislan liwalidika wa qultu lahu. Engkau datang kepada anak engkau misalnya dan engkau berkata kepadanya, Dakir, belajarlah, li'anal imtihana qad qaruba, karena sesungguhnya ujian itu telah dekat waktunya. Wa ana jalisan ma'aka, dan aku akan duduk di samping engkau, li'aro, untuk melihat, hal satadakkaro aula, apakah engkau belajar atau tidak. Fayakhudul waladu kitabahu, maka anak itu mengambil kitabnya, waya jelisu ila maktabihi, dan duduk pada bangku belajarnya, wabada dalika, dan setelah itu yaftahul kitab, membuka kitab, wa yuqallibul awraqa, dan membuka halaman demi halaman, wa yahuzu ra'sahu, dan mengangguk-anggukan kepalanya, wabada mudatan, dan setelah sekian waktu, sekian lama waktunya, taqulu lahu, maka kau berkata kepadanya, ta'al, kesinilah, undur mada dakarta, perlihatkanlah apa yang telah engkau hafal. Pertama sakal kitab, kemudian engkau memegang kitab, watasa'aluhu, dan berkata dan bertanya kepadanya, su'alina bima dakaro, tentang soal-soal yang telah dia hafalkan. Fala yajibu, kemudian anak itu tidak bisa menjawab. Fataqulu lahu, maka engkau akan berkata padanya, dakarta wa ma dakarta, engkau menghafal dan kau tidak menghafal. Atau annaka fa'alta sakliyatal mudakaroh, sesungguhnya dia hanya melakukan simbolik menghafal. Wala hasilatalaka, dan tidak ada hasilnya, fi maudu'il mudakaroh, pada materi yang dihafal. Qauluka dakarta, perkataan engkau menghafal, huwa isbatul lil fi'li, dia itu menetapkan pada pekerjaan. Wa qauluka wa ma dakarta, dan perkataan engkau tidak menghafal, huwa nafilil fi'li, dia menindakkan terhadap perbuatan. Fa idza ja'al fi'li min fa'ilin wahidin musbitun marotan wa munfi marotan min kalamil baligh, maka jika datang fi'il dan fa'il dalam satu kalimat menetapkan dan menafikan, itu adalah kalimat yang sampai atau yang sempurna. Fa'lam, ketahuilah, anna jihatal isbat goiro jihatal nafi, aspek penetapan itu berbeda dengan aspek menafikan. Wa qaulul haqqu, dan firman Allah Subhanahu wa taala, wa ma ramaita id ramaita, dan kau tidak melempar ketika engkau melempar. Faka'anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka seakan-akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam indama jaa ila ma'rikati, itu ketika datang atau ketika memasuki medan peperangan. Akhoda hafnati minal hissi, maka dia mengambil segenggam kerikil. Waja'a waroma biha, kemudian datang dan melemparkan kerikil-kerikil itu, jaisul adi, terhadap tentara musuh. Idan, oleh karena itu, fal amaliyati sakliyati, simbol dari pekerjaannya itu, koma, dilakukan biha, oleh Rasulullah an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lakin, akan tetapi, li Rasulillahi kudratun
anjur silal hasso ila kulli jaisil adwi. Apakah Rasulullah memiliki kekuatan untuk menaburkan seluruh kerikil itu kepada semua tentara musuh? Inna hadihi laisati fi taqatihi. Ini bukanlah dari kekuatan Rasulullah. Faqulul haqqu, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa ma romaita id romaita walakinallaha roma. Maka engkau tidak melempar, engkau melempar, akan tetapi Allah lah yang melempar. Anta akhadha sakliyati romi. Engkau hanya mengambil simbolis pelemparan. Amma mau diati romi, adapun hakikat yang melempar itu fahiyallah subhanahu wa ta'ala. Maka yang melempar itu hakikatnya adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Anu dikritik teh dianggap kecap anu ransu. Dina hiji kecap aya kata kerja anu kahiji nafi menidakan, anu kadua memastikan, menetapkan, padahal pelakuna satu dalam satu ayat dan itu dianggap rancu. Wa ma ra'aita, engkau tidak melempar, id romaita, ketika engkau melempar, walakin Allah roma, tapi Allah anu melempar. Nalika anjeun teu maledog, anjeun teu maledog nalika anjeun maledog, saeutuna Allah anu maledog disunatkeun sapertos kitu. Eta kecap dianggap rancu. Nah, tadi digambarkan ma ra'aita eta nafi menidakan. Kemudian id romaita isbat menetapkan. Quran menyatakan seperti itu. Padahal saur saya Asarawi nganggap eta kecap rancu teh lantaran teu ngarti karena bahasa Arab. Nah, eta kecap teh salerusna kecap anu kalintang pisan tepatna, kecap kalintang endahna, kecap anu kalintang halusna, anu ngagambarkeun benar-benar sesuatu yang mudah dipahami salerusna we ngarti kana bahasa Arab cenah kitu. Mun ngarti kana bahasa Arab teh wa maroait romaita, id romaita bukan sesuatu yang membingungkan, tapi anu tepat sareng daya bahasa yang baik dan benar. Sorajeuna kan cenah tong waka jauh-jauh ngemutkeun dina mangsa-mangsa jahiliyah. Dina kahirupan urang bae cenah osok kitu nganafikeun anu isbat dina kecap anu sami. Lajeng digambarkeun hiji bapak mewarang anakna cenah ngapalkeun cenah geus deukeut ujian. Eta budak ngabantun buku, kemudian membuka-buka, lajang ungut-ungutan cenah. Bapaknya nyaksian. Rengseng ngapalkeun, da budak ditanya, "Sok cenah ka dieu?" Bari mawa bukuna tah, "Mana teh ngapalkeun naon?" Ditanya beberapa pertanyaan apa tadi sareng materi eta isi buku, ternyata tidak bisa menjawab. Pada budak teh tadi maca katingalina muka-muka, kemudian ungut-ungutan, tapi nalika ditanya teu bisa ngajawab. Anjeun teu ngapalkeun basa ngapalkeun. Ngapalkeun tapi teu ngapalkeun. Dina bahasa Indonesia tiasa orang menghafal padahal tidak menghafal. Atau naon melakukan hal-hal yang simbolik, hal-hal anu verbana wungkul gitu. Maca jika maca padahal teu maca meureunnan kitu, ungut-ungutan bari teu ngarti. Dina kasidentan geus bisa kitu. Jadi eta kecap teh kalintang pisan sempurnana teu tiasa dikritik sebagai kerancuan. Kenapa? Itu sangat jelas. Eta kalintang pisan merenahna. Ta pertanyaan berikutna naon peristiwana panten. Peristiwa eta teh naon? Nalika Allah dadawuh ma romaita id romaita walakin Allah roma teh naon? Nah dijelaskeun nalika perang Uhud itu Rasulullah ngabantun kerikil kemudian diawurkeun. Maka semua musuh kalah. Setelah Rasul ngawurkeun eta. Apakah Rasul
anu ngelehkeun maranehna dengan mengambil segenggam kerikil udah diawurkeun. Itu juga pernah terjadi kan ketika dikepung badai hijrah keluar ti bumi. Anjeunna kualem keluar ti bumi, Sayyidina Ali di bumi kan dilebet cali eunan bobo dina kualem dina pangkuleman Rasulullah. Nganggo selimut hijau cenah. So, di luar loba ngepung cenah kitu sok mane sare di dieu. Kurarek init ampun padahal begitu wonten teh. Dikepung ku musuh. Disadaya kabilah pan nyentun pemuda-pemuda badai maihan Rasulullah, badai nangkep Rasulullah. Rasul tersuringa tangkes ngalanggungan wahyu Allah. Badai keluar gitu. Miarang ayeuna alik ngagentosan ayeuna. Ngagentosan ayeuna kulum di ranjang ayeuna. Dina hari siapkeun mangga masalah eta mah. Rasul keluar ngawurkeun keusik sarare kan gitu. Ngawurkeun keusik teu terangan Rasul keluar gitu. Disangka teh direbat we keneh gitu. Nalika Rasul terangkat kemudian dikepung dobrak mun urang mah ternyata Ali bin Abi Thalib Rasul parantos di aya partawasan aing nu ngawarurkeun teh Rasul Allah. Nah gitu simbolikna gitu terusna nu nyarekeun Allah. Terus tadi musuh diawuran ku karikil saat nu ngalehkeun musuh Allah Rasul midamal amal-amal nu simbolikna sekaligus ieu teh iman sadaya kawajiban urang ngabalkeun amanah. Tong ngarep-ngarep duit datang ti langit. Gawean simbol gitu pikeun narik pertolongan Allah. Jodoh kayak gitu, ulah ngarep-ngarep turun di langit. Usahalah, ikhtiar lah. Itu. Engkau dibadinan ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awal simbolik kewajiban orang, tapi memastikan Allah Subhanahu wa Ta'ala semua seperti itu. Orang mengharap kepada Allah, tapi teu cakap ngadoa pandangan bungkul kan. Dan marbina kada aya amal sakliyahna. Alengkahna tindakanana itu pikeun ngondang ijabah Allah Subhanahu wa Ta'ala tak kitu. Jantan anjeun nalika ngalempar teu ngalempar dong ngalempar mah Allah hakikatna Allah. Anjeun medama hal anu simbolikna wungkul sapertos urang sadaya nalika munut pertolongan Allah teu bisa beli sila ipis gogoleran teu bisa. Pigawe gitu sebagai simbol yang orang punya keyakinan, kita punya semangat gitu. Eta teh ilmiah, iwat iman sadaya ilmiah, kerjakan sesuatu. Kalau yang maju ngalengkah gitu kan. Tong harap-harap peluang ngalengkah ke peluang datang. Moal ngalengkah terus datang peluang, moal datang pikairah oke. Melangkahlah peluang akan datang. Ulah teu ngalengkah lantaran can aya peluang. Nah, bukan begitu anak muda. Melangkahlah, nanti peluang akan datang. Bakal datang eta. Kami aya awalan diparentahkeun ku Allah sebagai kewajiban urang. Aya wilayah urang, aya wilayah Allah. Pidamu heula wilayah urangna. Engke wilayah Allahna sumping sur Al-Qardawi mah. Wan aya sunnatullah, aya inayatullah. Aya hasil akur jeung padamelan, aya hasil anu di luar jangkauan orang teh ya layah tasibu teh aya teh layah tasibu teh min haitsu layah tasibu teh aya pemberian yang di luar dugaan orang bisa, tapi tidak begitu saja. Eta inayatullah datang ka jalma anu butuh tenaga tambahan tina ikhtiar manehna gitu. Dia tidak datang tanpa sebab sunnatullah dulu. Walaupun sunnatullah belum cukup buat kita, harta sunnatullah teh hasil akur jeung gawe. Kan tidak cumpon. Bapak-bapak kasih laku amal bisa mau amal cumpon, mau cukup.
Tapi tiasa ngarep-ngarep diselamatkan tanpa upaya nu akur sareng tindakan orang sebabna sunatullah hasil nu akur jeung sabab akibat sebabna sunatullah nu aya di alam beda meureun urang sadaya lajang inayatullah eta hak prerogatif rahmat sareng fadlun minallah kautamian ti Allah si fadlun moal datang mun teu aya ajrun heula teu aya amalan-amalan anu akur sareng hukum sebab akibatna heula sebagai upaya urang sadaya. Jika tadi hayang maju, ulah ngarep-ngarep peluang ngalengkah ke peluang datang. Ulah ngarep-ngarep dari cicing. Tah seperti itu marumaita, idromaita teh saur sarawi bahasa nu kalintang pisan. Endahna bahasa nu kalintang pisan saena itu. Jantan dina nalika dianggap ransu, maneh teu ngarti cenah kitu. Maneh teu ngarti kana undak usuk bahasa sareng kaya bahasa anu tingkat Al-Qur'an ilmu ajeun satazan satala pikeun memahami Al-Qur'an ketika kecap eta dikritisi rupina iwatu iman sadaya urang dugi ka dieu heula engke diteraskeun dina kesempatan berikutna aya hal sanes oge anu dipintonkeun kumaha jami keukeuh ingin mengkritisi Al-Qur'an. Padahal aku mengkritisi membuktikan mereka tidak punya kemampuan yang setingkat dengan pemahaman ahli bahasa karena Al-Qur'an. Tapi kanggo urang sadaya sae naon margina jalaran kulantaran sabab eta urang tiasa ngabuka rahasia-rahasia nu aya dina Al-Qur'an dipacu sareng dituntut ku kaayaan eta margina ngariung sapertos kieu ngamula mati tadabur teh ya urang teraskeun salalamina urang sadaya bersemangat untuk hal itu dina batas-batas kemampuan urang sadaya terutama sing paling teu bosen ngadugikeun ka para pemuda siapkan semangat aranjeun naon margina sabab ieu perjalanan masih keneh panjang tangtos para senior anu berusia parantos peryogi gitu bantuan sareng dukungan oke bapak-bapak anu hadir dina danget ieu mudah-mudahan janten pamitu semangat para pemuda kanggo ageng perhatosan dina proses belajar anu daria nu serius sapertos ieu lantaran naon lantaran peryogi aya motivasi tidak lebet anu langkung ageng kanggo riungan sapertos ieu. Hatur nuhun ka Ustaz Muhyiddin kasadayana atur nuhun mudah-mudahan amalan urang sadaya ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sebagai wujud buktos tanggal walau urang sadaya pikeun ngabela agama Allah Subhanahu wa taala sakumaha diharep ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.